Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Митын дада, Митын чызг ӕмӕ аргъӕутты хъайтартимӕ абон сывӕллӕттӕ райзӕрди арвыстой сӕ рӕстӕг. Уыдон президентон зазбӕласы алыварс кафыдысты ӕмӕ хӕст кодтой алыгъуызон ногазон зарджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Сабитӕ та сӕ архайдӕй цины ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодтой куыд сценӕмӕкӕсджытӕн, афтӕ нӕ исӕн къордӕн дӕр. Сывӕллӕтты галуаны цытджын ӕгъдауӕй байгом президентон назбӕлас ногазон бӕрӕгбонмӕ галуаны къухдариуӕгадимӕ кусджытӕ бацӕттӕ кодтой Остъаты Аланы пьесӕмӕ гӕсгӕ спектакль «Ӕдылыбег ӕмӕ Зӕнджынбег». Дыууын фондз ӕвзонг артисты хорз ахъазыдысты сӕ ролты ӕмӕ ирдӕй равдыстой уӕйгуыты цард. Дыууӕ ӕфсымӕры сӕм ӕххуырсты кӕй уыдысты, куыд сӕ фервӕзтысты, ӕппӕт уыдӕттӕ. Согысары Бухара. Согысар загътай, ӕз согысар бамбӕрстон, хатыр ныртӕккӕ. Занджемби, де фсымӕры дыууӕ у. Дыууӕ дӕ фсон кӕны. Гургӕ бӕргӕ дзӕбӕхӕн кодта, фӕлӕ иу авдӕнӕй нӕ бонмӕ фӕстӕмӕ дзырдта, ӕмӕ йын уый дӕр йӕ сӕр цыппӕй ныццавта, ӕмӕ зондӕй фӕкуыдта. Тӕригъӕд у. Тӕригъӕд ыздӕр уымӕй уӕлосы чи кӕсы. Ӕцӕгӕйдӕр. Цы то фӕдзӕгъдадыдыби? Мӕнӕ дӕр, мӕнӕ! Спектаклы иуыл уарзондӕр фӕлгондз сывӕллӕттӕн ссис Ӕдылыбег, уымӕн ӕмӕ уый уӕйгуыты дзӕмбытӕй фервӕзын кодта йӕхи йе фсымӕры ӕмӕ Мосӕм цы фыстӕуыд ахӕсты, уыдоны дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕ митын дада ӕмӕ митын чызгӕй иу ногазон бӕрӕгбон дӕр нӕ фидауы. Уымӕ гӕсгӕ аргъауы фӕстӕ уыдон дӕр фӕуазӕг сты сывӕллӕттӕм, раарфӕ сын кодтой ӕмӕ сын радтой лӕвӕрттӕ дӕр. Бӕрӕгбонон изӕры хайад райстой президент Гаглойты Алан, президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлита, ахуыр ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан. Ног азы цытӕн кӕстӕртӕн ӕмӕ уыдон ныййарджытӕн арфӕ ракодта Гаглойты Алан. Уый банысан кодта ӕвзонг артистты аив хъазт. Арфӕйы ныхӕстӕ ма ӕрӕмбырдуӕвджытӕн загъта Лолаты Аслан дӕр. Нӕ сабитӕн, нӕ хъӕбултӕн рӕсугъдзинад. Сарӕзтам, сӕ аст хъӕлзӕгӕй райдыдта ӕрдӕбонсарӕй, семӕ худгӕ дӕр кӕнӕм, ӕмзӕхт дӕр кӕнӕм. Фӕлӕ мӕ уӕлдай фӕдис кодтой, мӕнӕ Зӕнджынбегмӕ Дылыбег кӕй хуыдтой. Сӕ иуӕй се ннӕ курдиатджындӕр, мад мӕ фыртыл дисӕй мардтӕн, уыйас пысултӕ сӕ уӕлӕ стыхтой. Ӕмӕ зӕн Фӕразгӕ куыд кӕны чохӕм бӕзджын пысулты мидӕг. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй уын нӕуӕг азал кӕмӕндӕр нӕниздзинад ӕрхӕсса, цӕмӕй уын фыдбылызтӕ ввахс ма рбауадза, цӕмӕй цыдӕриддӕр раарфӕ кодтой нӕ кӕстӕртӕ дӕр, Митын Дада дӕр, нӕ рӕсугъд чызг дӕр, ӕртӕ усы кӕстӕр ирон лӕг дӕр. Ӕвзӕр фӕтӕ иумиагӕй хорзӕй сӕвӕрд, Аз йӕ райдианӕй мӕнӕ хъӕлдзӕгӕй куыд райдыдта, афтӕ йӕ кӕронмӕ ноджы хъӕлдзӕгдӕрӕй, рӕсугъддӕрӕй ӕмӕ уӕздандӕрӕй куыд бахӕццӕ уат, ахӕм арфӕ уӕд. Стыр бузныг уын, уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Нӕ зынаргъ ныййарджытӕ! Нӕ сур мадзалы хайадисджытӕ, ног аз нӕм ӕрбалӕуди ӕмӕ фӕнды раарфӕ кӕнын. Не ппӕтӕн дӕр ивдӕр нӕниздзинад куыд хӕсса, уый амондӕн. Чи сы хъуыды бавӕрдта йӕ зӕрдӕйы, хӕйул дзӕбӕхӕй мӕ нӕнизӕй сыххӕста, хӕйул мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Сывӕллӕттӕ ма равдыстой хореографион ӕмӕ ӕндӕр алыхуызон музыкалон номыртӕ. Отаты Алена, Владислав Пащенко, Ирина Гогинова. Информацион рауагъд «Абон». Ирд тӕлмӕнтӕ ӕрӕмбырдуӕвджытыл ныууагъта нӕ горӕты администрацийы кусджытӕ цы бӕрӕгбонон равдыст бацӕттӕ кодтой, уый. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ногазон арфӕтӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ загъта администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан. Чысыл сценӕмӕкӕсджытӕ ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззадысты Митын Дада ӕмӕ Митын чызгӕй дӕр. Лӕвӕрттӕй дарддӕр ма сын бӕрӕгбонон зӕрдӕйы балӕвар кодтой аргъӕутты персонажтӕ дӕр. Цхинвалы администрацийы кусджытӕ горӕты сывӕллӕтты иу хайӕ Ног азы агъоммӕ культурӕйы хӕдзары сорганизаци кодтой бӕрӕгбонон равдыст. Горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управленийӕн ногазон бӕрӕгбон кадджынӕй банысан кӕнын ссис традицион. Чысыл сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ фӕцыд Цхинвалы скъола-интернаты ахуырдзауты бацӕттӕгонд спектакль «Кӕддӕр». Сывӕллӕттӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан, йӕ хӕдивджытӕ Гаглойты Николай ӕмӕ Лолаты Жанна. Ӕхсызгон мын у, уе ппӕт дӕр ацы диссаджы бӕрӕгбоны хайад кӕй исут, уый. Сӕрмагонд бузныг зӕгъын йӕ организатортӕн ӕмӕ скъола-интернаты ахуырдзаутӕн, кӕцытӕ нын бацӕттӕ кодтой ӕцӕг аргъау. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уе ппӕтӕн дӕр ног аз ӕрхӕсса бирӕ хорздзинӕдтӕ, загъта Гӕбӕраты Алан. Стыр бузныг мӕнӕн нын абон ацы рӕсугъддзинад чи бацӕттӕ кодта, нӕ мадзалуарзджытӕн. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕнӕ нӕ скъола-интернаты сывӕллӕттӕн, абон нын ацы дзӕбӕх мадзал чи равдисдзӕнис. Мӕ сфӕнды зӕгъын, ног аз нӕм ӕрцӕуа. Мӕ ног аз хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд. Се гыццыл хуртимӕ стут, ӕз гыццыл хуртӕн. Сӕ хурӕфсӕстут, уӕхи куыд фӕнды, уӕ сӕрд афтӕ сӕвӕд, мӕ иугӕр банизут. Ноджыдӕр мӕм бузныг, абон нӕм кӕй фӕуазӕг стут. Ирд ӕмӕ хъӕлдзӕг равдысты архайдтой Митын Дада, Митын чызг ӕмӕ алыхуызон аргъӕутты фӕлгонцтӕ. Программӕйы ма уыдысты хъӕлдзӕг хъӕзтытӕ, кӕфтытӕ, уӕци-уӕцитӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Спектакль фӕцис, сывӕллӕтты рагӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уымӕй лӕвӕрдта сын байуарынӕй. Отаты Алена, Плиты Яна, Харибаты Арнольд, Ирина Гогинова. Информацион рауагъд «Абон». Хъӕлдзӕг ногазон изӕр бацӕттӕ кодтой Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары дӕр. Ардӕм хуынд ӕрцыдысты уазджытӕ Цхинвалӕй дӕр. Уыдон сӕ арфӕйы банысан кодтой, ӕхсызгон сын кӕй у ахӕм хъарм ӕмӕ цины бӕрӕгбоны хайад исын. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ сӕ аив репертуарӕй барухс кодтой нӕ республикӕйы зындгонд зарӕггӕнджытӕ. Сывӕллӕтты та барӕвдыдтой Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Бӕрӕгбонӕй райгондӕй баззад нӕ исӕн къорд дӕр. Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнинӕгтӕ Ног азы бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кодтой хъӕздыг концертон программӕ. Организатортӕ ӕрбахуыдтой хӕрзаудӕн фонд «Культурный центр Арт-ы» минӕвӕртты ӕмӕ нӕ республикӕйы Россотрудничествойы минӕварады къухдариуӕггӕнӕг Сергей Комиссаровы. Зынгӕ ирон классикон шансоны зарӕггӕнӕг Тасойты Игорь бузныг загъта, ахӕм ирд мадзалмӕ сӕ кӕй ӕрбахуыдтой, уый тыххӕй. Я впервые нахожусь в этом уникальном здании. Уникально потому, что здесь воспитываются наши дети, которые немножко судьбой, скажем так, поцарапаны. И поэтому у нас отдельная ответственность более высокой степени. Мы желаем всем, всем, всем крепкого здоровья, чтобы те желания, которые вы загадали под бой кремлевских курантов, чтобы они все обязательно исполнились. По первому же приглашению, когда мы получили с Ленингорского района, однозначно мы дали на все это дело добро, чтобы наших детишек поддержать всем вместе. Поэтому спасибо вам большое, что вы нас пригласили. Желаю вам счастья, здоровья, успехов. Чтобы у вас всегда было мирное небо над головой, и чтобы вы росли большими и здоровыми. Нӕ республикӕйы Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров загъта, ӕхсызгон ын кӕй у ахӕм хъарм ӕмӕ цины бӕрӕгбоны хайад исын. Хочется, чтобы дети сталкивались с чудесами как можно чаще. Ну, Новый год один из таких поводов. И мы, конечно же, благодарим и руководство детского дома, и отдел культуры, отдел образования, неравнодушные политические структуры, которые не оставляют своим вниманием детей. Мы все стараемся помочь и привнести в их жизнь немножко чуда. Когда-то они вырастут и будут творить чудеса для младших поколений. Ӕвзонг хӕдахуыр артисттӕ сӕххӕст кодтой зынгӕ зарӕггӕнджыты зарджытӕ, куыд Къудухты Василийы зарӕг Чысанго, афтӕ ма ӕндӕр алыхуызон Ног азимӕ баст зарджытӕ. Сӕ аив зардӕй кӕстӕртӕ барухс кодтой концертмӕ ӕрбацӕуджыты зӕрдӕтӕ. Салам нӕ райгуырӕн бӕстӕ, Салам мӕ уарзон Ирыстон, Салам мӕ зынаргъ хорз адӕм, Салам мӕ рӕсугъд Чысанго, Салам мӕ зынаргъ хорз адӕм, Салам мӕ рӕсугъд Чысанго. Бӕрӕгбонон мадзалы фӕлгӕтты сывӕллӕтты иу хай хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй. Уымӕй размӕ активон хайад кӕй истой алыхуызон республикон конкурсты, уый тыххӕй. И мы участвовали во всех этих конкурсах. Мы вывозили творчество наших детишек, и они пользовались огромным успехом. И вот мы сегодня наиболее отличившихся этих детей хотим, вернее, наградили их не мы, а Центр народного творчества Южной Осетии. И я как бы передаю вот их грамоты нашим наиболее успешным детишкам. Адӕмӕн уарзон артисттӕ Икъаты Ибрагим ӕмӕ Тасойты Игорь дӕр барӕсугъд кодтой бӕрӕгбонон изӕр, уыдон сӕххӕст кодтой ӕрмӕст ногазон зарджытӕ нӕ, фӕлӕ ма патриотиконтӕ дӕр. Новый год – это время надежд и забот. Новый год пусть исполнит желания твои. Новый год, Новый год, Новый год. Ногазон бӕрӕгбонмӕ фӕуазӕг Митын Дада дӕр, уый раарфӕ кодта бӕрӕгбоны хайадисджытӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн байуӕрста лӕвӕрттӕ. Уыдон ын кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, кафыдысты ӕмӕ зарыдысты. Иудзырдӕй Ленингоры бӕрӕгбонон изӕр рауад хъарм ӕмӕ цымыдисон. Ногазтаны кӕсӕрцыд фӕнданы ныхӕстӕ, Мах фӕцыд ма ӕмбырд, ардӕй къух нӕ райста. Байвӕзта нын газетӕ, чиныг дӕ бирӕ. Мах та йе мдзӕвгӕтӕ кӕрцы-кӕрӕт кӕнӕм. Льется дождик золотой, с елочки стекая. Полюбуйтесь на нее, вот она какая. Вся сверкает и цветет яркими огнями. Приглашает в хоровод веселиться с нами. Здравствуй, Дедушка Мороз, борода из ваты. Ты подарки нам принес, старичок горбатый. Концертон программӕйы фӕлгӕтты ма Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ сорганизаци кодтой хӕрзаудӕн акци дӕр. Концертмӕ ӕрбацӕуджытӕн сӕ бон уыд сывӕллӕтты къухтӕй арӕзт алыхуызон куыстытӕ балхӕнын. Цы хца сӕм ӕрбамбырд уа, уый бахардз кӕндзысты иумиаг хъуыддагыл. Хъуысаты Алена, Остъаты Зауыр, Ирина Гогинова, информацион рауагъдабон. Ӕнӕниз цардуаг парахат кӕнын ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры физикон хъомылад ӕмӕ спортимӕ зонгӕ кӕнын, уый нысанӕн нӕ республикӕйы радон хатт уагъд ӕрцыд турнир армрестлингӕй. Ӕвзонг спортсментӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Ерысты уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Спортивон скъолайы уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ армрестлингӕй горӕты астӕуккаг скъолаты ахуырдзауты хсӕн. Горӕты администрацийы фӕсивӕды хъуыддӕгтӕ, физкультурӕ ӕмӕ спорты фӕдыл хайады сӕргълӕг Битеты Гурам нын куыд загъта, афтӕмӕй ерыстӕ систы традицион ӕмӕ хайадисджыты нымӕц рӕзы азӕй-азмӕ. Мах уынӕм, армрестлинг республикӕйы кӕй у популярон спорты хуыз, банысан кодта Битеты Гурам. Этот турнир проводит ежегодно, вот 10-й раз уже подряд, Управление культуры, молодежи и спорта администрации города Цхинвал. И турнир также называется «Новогодний». И все ребята и девчонки тоже ждут этого турнира всегда. Постоянно участвуют и девушки, и юноши. Постоянно участвуют девушки. И после этих турниров у нас здесь секция есть в спортшколе. И кому-то понравилось, и проходят, и становятся чемпионами мира, Европы и России. Турниры архайдтой алы кары 76 лӕппу ӕмӕ 30 чызджы бӕрц ӕмӕ ерыс кодтой цалдӕр уӕзы категорийы. Республикон спортивон комплексон сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕдон спортивон скъола армрестлингы секцийы хъомылгӕнинӕгтӕ арӕх свӕййынц ӕхсӕнадӕмон турнирты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Нӕ армрестлертӕ кӕддӕриддӕр ӕнтысгӕйӕ сыххӕст кӕнынц чемпионатты сыгъзӕрин, ӕвзист ӕмӕ бронзӕ майдантӕ рамбулыны домӕнтӕ. Турнир фыццаджыдӕр здӕхт у ӕнӕниз цардуаг парахат кӕнынмӕ ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры физикон хъомылад ӕмӕ спортимӕ зонгӕ кӕнынмӕ. Ашы спортмӕ уже дыккаг аз ӕмӕ алы соревнованиты дӕр между школьнитӕ участвовать кӕнын. Сӕ мӕ зӕрдӕмӕ ӕвӕд иу хатт бацыдтӕн, просто соревнованиты тыххӕй. Мӕ фӕсти мӕ зӕрдӕмӕ райдыдтон уымӕ. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ кӕронбӕттӕны схорзӕхджын кодтой майдантӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Плитьяна Гасситы Арсен, информацион рауагъдабон. Дзауы районы Ручъы хъӕуы цы хӕххон къахдзоныгъты фӕндаг сырӕзт, уырдӕм ацӕуын кӕй фӕнда, уый тыххӕй республикон паддзахадон унитарон куыстуат автомобилон транспорты управлени сорганизаци кодта бӕлццӕтты ласӕн автотранспортон фӕрӕзтӕ. Ацы куыстуаты директор Уалыты Сергей банысан кодта, зӕгъгӕ, абонӕй хъуамӕ райдыдтаиккой адӕмы ласӕн рукъмӕ. Фенхъӕлмӕ кастысты райсом фараст сахатӕй, фӕлӕ ничи рбацыд ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ автобустӕ дӕр нӕ ацыдысты. Райсом ногӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бӕлццӕттӕм. Табуафси, кӕй фӕнды, уый ӕрбацӕуӕд автовокзалмӕ. Дыууӕ рейс нын хъуамӕ уыдаид, иу фондз сахатыл, иннӕ та дӕсӕрдӕгыл. Уырдыгӕй та дыууӕмӕ дыууӕ ӕртӕйы фӕстӕмӕ ралӕгдзыстӕм. Райсом уырдӕм цыдыстӕм, автобустӕ дӕр хомыдыстӕм, мӕнӕ мӕм сӕнӕфтӕ дӕр и. Фӕлӕ иу адӕймаг дӕр не ссыди. Иу адӕймаг дӕр не рбастис, носыдыстӕм автобус. Сомӕй фӕстӕмӕ уыдысты автобустӕ, фӕстӕмӕ уыцы графикы. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 0 градус. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 0 градус. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.